Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Nous, Inch'Allah, غادي نقراو grammaire, la phrase nominale et la phrase verbale, la page 17, صفحة 17. J'observe et je découvre. Rachida et Amine parlent de leurs souvenirs de voyage. Rachida و Amine كيهضروا على الذكريات ديال السفر ديالهم. Rachida: l'été dernier, j'ai visité la tour Eiffel. الصيف اللي فات زرت برج إيفل. Quel magnifique site! يا له من موقع رائع. Il attire beaucoup de visiteurs. يجذب الكثير من السياح. Amine: moi, j'ai voyagé en Égypte. أنا سافرت لمصر. إيجيبت هي مصر. avec mes parents مع الوالدين ديالي. أنا سافرت لمصر مع الوالدين ديالي. j'ai vu les pyramides. les pyramides هما الأهرامات. شفت الأهرامات. quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. يا لها يعني من هاد المآثر التاريخية ضخمة ورائعة ديال الحضارة la civilisation d'Égypte ديال مصر الفرعونية. Rachida et Amine parlent de leurs souvenirs de voyage. Rachida: l'été dernier, j'ai visité la tour Eiffel. Quel magnifique site! Il attire beaucoup de visiteurs. Amine: moi, j'ai voyagé en Égypte avec mes parents. J'ai vu les pyramides. Quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. La question 1. Qui sont les personnages du dialogue? Et de quoi parle-t-il؟ يعني شكون هما الشخصيات ديال هاد الحوار ديال هاد الديالوج؟ de quoi parle-t-il؟ علاش كيهضروا؟ يعني الصياغة ديال الجواب ديالنا كيفاش خصها تكون؟ les personnages du dialogue sont شكون هما؟ عندنا رشيدة اي امين. مي هنايا ما عنديش ليسباس بزاف، غادي نكتب لكم نيشان، مي انا غنقول لكم كيفاش غادي تجاوبوا. غادي نقولوا لي بيرسوناج دو ديالوج سون، نكتبوا رشيدة et Amine. De quoi parle-t-il? Il parle كيهضروا de leur souvenir de voyage. 2. Entoure chacune des phrases de ce dialogue. الديالوج ديالنا هنا ملي كيبدا من لا فراز اللي قالت من الريبليك ديال رشيدة ود امين. هذه واحد لا فراز يعني كتقدمنا بحال نقول لك هذه هي لا فراز اللي كتقدمنا لو ديالوج. عندنا امين رشيدة اي امين parle de leur souvenir de voyage. لي فراز ديال الديالوج هما l'été dernier. قلنا لا فراز بين كيفاش كتكون؟ لا فراز دائما كتبدا بماجيسكول وكتسالى باغ بوين، اما point d'interrogation ولا point d'exclamation. l'été dernier j'ai visité le tour Eiffel. ها هو ماجيسكول jusqu'au point. quel magnifique site! يا له من موقع رائع. il attire beaucoup de visiteurs. حتى النقطة هنا. وعندنا moi j'ai voyagé en Égypte avec mes parents. j'ai vu les pyramides. من majuscule حتى النقطة. quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. يعني حتى point d'exclamation au majuscule. هادو هما لي فراز ديال الديالوج ديالنا. Combien y a-t-il de phrases dans chaque de ces répliques? عندنا الريبليك ديال رشيدة فيها 1 2 3 phrases. الريبليك ديال أمين 1 2 3 phrases. Alors chaque réplique فيها 3 phrases. Chaque
réplique contient 3 phrases. La réplique fera 3 phrases. Compare ces phrases. Est-ce qu'elles contiennent toutes des verbes? La phrase هذه فيها le verbe. J'ai visité. Quel magnifique site. Non, ما فيهاش le verbe. Il attire beaucoup de visiteurs. Le verbe attirer. J'ai voyagé. Voyager. J'ai vu. Le verbe voir. Quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. La phrase a dit ما فيهاش le verbe. نقولوا non. ماشي les phrases كاملين فيهم des verbes. Comment t'appelle-t-on les phrases qui n'ont pas de verbe? Alors les phrases اللي ما فيهمش le verbe شنو كنقولوا لهم؟ كنقولوا لهم phrase nominale. Phrase nominale. Je manipule et je réfléchis. Je relève dans le dialogue les phrases qui ne contiennent pas de verbe. Les phrases اللي ما فيهمش le verbe قلنا عندنا quel magnifique site. غادي نكتبوها. Quel magnifique site. هذه الأولى. اللي موراها Quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. نكتبوها. Quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. Je transforme les phrases nominales du dialogue en phrases verbales. Exemple, quelle grande tour jette. Cette tour est grande. Le verbe les ajouté. La première phrase est il y a quel magnifique site. Quel magnifique site. شنو ولات شنو غادي تولي ce site est magnifique. La phrase الثانية ها هي غادي نكتبها نيشان حيت ما يقدنيش هاد لابلاص هادي. غنقولوا ليه gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. Pardon هنايا غنقولوا غير لي مونيمون نسيت هادي. Pardon. غنقولوا les monuments de la civilisation de l'Égypte pharaonique sont gigantesques. 3. Je transforme la phrase verbale suivante en phrase nominale. عندنا هاد la phrase هادي une phrase verbale حنا خصنا نرجعوها une phrase nominale.
عندنا ce paysage est très joli. شنو غادي ترجع؟ غترجع quel joli paysage. Quel joli paysage avec point d'exclamation à la fin. De tout d'abord, je retiens. Une phrase est verbale si elle est construite autour d'un ou plusieurs verbes conjugués. يعني الجملة اللي كيكون فيها الفعل يعني الجملة الفعلية كتكون مكونة إما من واحد الفعل أو عدة أفعال. Exemple, ce monument est magnifique. Ce monument est magnifique. أو لا découvrez ce site universel. كيف ما كنشوفوا هنايا عندنا et c'est le verbe être conjugué au présent. وهنا عندنا découvrir le verbe découvrir conjugué à l'impératif présent. alors عندنا هنايا les verbes. la phrase اللي كتكون فيها هاد الverbe c'est une phrase verbale. Une phrase est nominale s'il est construite autour d'un nom commun. كنقولوا la phrase nominale ملي كتكون مبنية أو كتهضر على واحد le nom commun. On la rencontre souvent à l'oral dans les titres et dans les publicités. يعني في كنلقاوها في l'oral وكنلقاوها مثلا في التيتر ديال واحد الغومون ديال التكست يعني لي تيتر أو لا publicité في الإشهارات والإعلانات. Exemple, quel magnifique monument. يعني له من أثر جميل أثر تاريخي جميل. Un voyage merveilleux en Afrique. بحال هاد الفراز هادي تصلح تكون تيتر واحد التكست أو ديال بيوغرافي ولا أوتوبيوغرافي ديال شي واحد. باغ اكزومبل غنقولو un voyage merveilleux en Afrique. سفر merveilleux في افريقيا. في هاد لي فراز هادو كنشوفوا بلي ما كاينش لو فان. هاد لي مو اللي مسطرين عليهم هما اللي كونستروين عليهم الجمله يعني اللي كونسترويت اوتور دان نون كومون. لو نون كومون اللي بنينا عليه الجمله اللي مبنيه عليهم هو هاد لو مونيمون. يعني شكون هو لي مانيفيك هو لو مونيمون. شنو هو لي ميرفيو اون افريك هو لو فواياج. الوغ كيف ما قلنا بلي لا فراز نومينال سي اللي كونسترويت اوتور d'un nom commun. غنعاودو شنو قلنا الدرس ديال الغرامير ديالنا اليوم هو لا فراز نومينال لا فراز فيربال. لا فراز نومينال ملي لا فراز ملي ما كيكونش فيها لو فيرب كتكون فقط فيها غير لي نو كتكون كونسترويت اوتور دان نون كومون. وفوقاش كنستعملوا هاد لو تيب ديال هاد لي فراز بحال هاد الطريقه ديال الفراز نومينال فوقاش كنستعملوها مثلا في لوغال كنستعملوها في لي تيتر وفي بوبليسيتي. عندنا لا فراز فيربال هي لا فراز اللي كيكون فيها واحد لو فيرب كونجوغي.